Adhu, polana sè noro' karnaval, sè adhândhân molaè dhâri ghu-lagghu. Oh, hoi, kowa. Oh, bu, kajâ' lipen. Mamapan, ngambi' 700.000. Adâ' dhuhur la ta' abhâjâng, jâ' dâremma sè awudu jâ' la parpandhâ, yâ. Asar ta' noro' kèya, noro', tolos jârèya, Pa'. Mangkana pas ghu'-lagghu', sanèka toron dhâri katèl, pas ngoca' sè nyama ola', "Saoran." Èkasaor bân ola' apa padâ, yâ? Arè sè beddhâ'è malolo arè. Imam, imam. Aderrep ola'na, ma' bâk lempo. Adâ' cerokkok pas dinna', Pa'. Adâ' bulong dinna', Pa'. Adhu, sè asal raddhin, tompes. Èghu-ghângghu bân ola'. Arè marèn sanna molè, ngaghâ' tèdung, pas wudu, tako' èkakan ola'. Tako' èkakan? Tako' èkakan ola'. Adhu. Beddhâ'è jâ malolo. Ghulâ ta' matora, maaf. Ghulâ ta' abahas sampèyan adhândhân jhât la mosèmma sè tèla. Ocol kabbhi. Sunscreen, sunscreen. Mon parlo bânnè ghun sunscreen moro angghuy, sunroof angghuy. Anona motor yâ tas ro sè abhullong dâ' ro. Aro kan sunroof nyaman, angghuy kèya. Ko' ta' ro'-noro' jâ. Abhâjâng ko'. Abhâjâng, abhâjâng. Abhâjâng. Mon è madrasah bâdâ karnaval. Ya Allah, sanè tanya'aghi ngabi' bârâmpa jârèya. Dhândhân malolo 750 èko. Ma' cè' larang. Mon kabhungan ana' ta' nèng poro 750 èko. Pak Ustad pas ngoca', "SPP-na 20 ma' ta' majâr." Ini bhender èko. Ma' onèng mèyan. Sèngko' ghi' buru kalowar apa ko'? Ghulâ pangalaman, man-kaman, jhât sanèka kabbhi. Jhâ' mon bâdâ rapat wali santri, pas ngoca', "Sombhângan rè pagghun, rè." Dâ' iyâ, pas curiga, "Sombhângan rè pagghun, rè." Ta' katom. Odâ' remma kabâdâ'ân mon pas dâ' iyâ. Valentine, hari kasih sayang. Dalam Islam, kasih sayang itu memang, Masya Allah, èpakon sareng dalam Islam. Kaulâ bân sampèyan mon manyayangi makhluk sè bâdâ è bhumè ka'ènto, makhluk sè bâdâ è langngè' sayang ka kaulâ bân sampèyan. "Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Dhâddhi, empèyan nèka senneng manyantuni. Kaulâ bân empèyan nèka senneng lebur para rabu èsto ka makhluk-makhluk sè bâdâ è bhumè, sè bâdâ è langngè'. Bhâkal senneng ka kaulâ bân sampèyan. Sèra? Yâ, malaèkat. Malaèkat. Mangkana mon empèyan lebur abhântowan orèng sè bâdâ è bhumè, empèyan senneng, sayang empèyan ka abhânto orèng sè bâdâ è bhumè, maka malaèkat ka'dinto berpihak kepada kita. Mangkana empèyan èkoca' masyhur fis sama. Empèyan bhâkal terkenal è langngè'. Mon ghun terkenal è bhumè mangkèn ghâmpang. Dâ' remma carana? Dhâddhi selebgram. Selebgram. Nèng TikTok, ro. TikTok, ro, lho. Nah, dhâddhi selebgram, bânnè selebgram, selebgram. Ghânèka empèyan la dhuli pon, selebgram, selebgram. Mangkèn empèyan dhâddhi selebriti. Apa sè ngonè'na engko' kèng ta' kajâpor? Tasalèp ngararowa. La pegghel wae satater è dinna'. Iyâ, Cong, iyâ, Cong, kalangkong. Kalangkong, jhâ' player dinna', Cong. Menjadi selebriti nèng Instagram. Selebriti nèng Instagram. Mon lambâ' terro dhâddhiyâ selebriti, kodhu syuting nèng TV. Mangkèn nyuting dhibi'. Ghâmpang la dhâddhi. Ghâmpang. Kaulâ bân empèyan mangkèn la aghâbây dhibi' konten-konten, ro, konten-konten positif. Enga' nèng Madhurâ bâdâ nyamana Kalèbun Morlèkèr. Dulmawi. Dulmawi bân Matinggal rowa. Sè ampo ngoca'ana no rowa, kor la padâ kat-sapakat satèya rowa. Èngghi, kor la padâ kat-sapakat. La ta' ro-karowan ongghu sanèka, kor. La ghâbây, la terkenal la, dhâddhi artis la. Bhender. Sampèyan la ghâbây la. Mangkè ghâr-malogâr dhâddhi artis. Bahasa mangkèn sederhana, mangkèn viral gara-gara ngono. Jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Jhâ' ghun dâi. La terkenal, jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Ghun ngoca' dâ' nèka la mangkèn terkenal. Mon ghun karo terkenal è bhumè ghâmpang mangkèn, tapè sè malarat mangkèn terkenal è langngè' sè malarat. Karena bânnya' orèng sè ta' terkenal è bhumè, tapè terkenal è langngè'. Siapa? Orang yang peduli kepada makhluk Allah yang ada di bumi, mon menyayangi, menyantuni kepada makhluk Allah yang ada di bumi, maka kita akan masyhur di langit. Amin. Enga' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan, sè donatur-donatur mangkèn panèka. Malar moghâ rajâ ghântèna. Malar moghâ rajâ manfaatta. Kita nanti, saya ulang, kita nanti akan mencari naungan-naungan neng akhèrat. Nyarè naungan-naungan karena panas ghu'-lagghu'. Talèbât. Nah, orèng nèka bâdâ sè anaong man-nyaman sanèka. Naongan rè napa? Tahta dhilli shadaqatihi, di bawah naongan sedekana. Karena bânnya' sedekah, èpanaong bân sedekana.